Imsefliden i d aɣ-d-ittwalin, i d aɣ-d-isellen, anda tebɣum tilim, azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer tedwilt. Ass-agi s lferḥ d ameqqran ad nemlil d ucennay, d anaẓur, Ǧaɛfeṛ Ayt Mangellat. Icbi-d Rebbi, yeɛni, mi ara tuɣal ciṭuḥ akka, tura nettimɣur, 50 iseggasen d leɛmer, ya ḥesra. Ǧaɛfeṛ, tikkelt taneggarut, akka ma zemreɣ ad uɣaleɣ ɣer iseggasen 2000. Ṣafi, ahat tura ɛeddan 20 iseggasen ayagi. Kan tmeẓraḍ akka d imexḍa. Meɛna ukan neqqim akka, tiɣimit, am tɣimit n wass-agi, ur cukkeɣ ara tella-d. Armi d aseggas n 2000, mi nruḥ nexdem yiwet tdiwennit i Lewnis, dinna deg uxxam, Ǧaɛfeṛ yelli-aɣ-d tawwurt, comme toujours, hein? Mreḥba yes-wen, di teswiɛt-nni, Lewnis yessufeɣ-d tasfift-nni Tiregwa, deg useggas n 98, ma cfiɣ mliḥ, ma mazal ccfawat qqiment deg wallaɣ-iw. Aha, deg yimir-nni, yeɛni, akka, Ǧaɛfeṛ, ur t-nesteqsi ara, meɛna ntabaɛ akk ayen i ixeddem, xas akka ur nettemẓer ara, ur nemmezg ara, mi ara d-nemlil am akken kan nfaraq iḍelli. Ma Ǧaɛfeṛ, labas a Majid, ur yuɣ wara. Yeɛni, am akken kan lfiraq, am akken kan d yiwet n teswiɛt wezzilen, mačči d iseggasen, mačči, yeɛni, akka d iɣallen, yeɛni, n iseggasen i iɛeddan. Ǧaɛfeṛ, tameɣra ad d-tili ass n ssebt-agi, 8 di février, deg waṭas yid-wen, teẓram irkelli ad d-tasem, ad nefṛeḥ. Yakan yusa-d useggas n 2014, igerrez tameɣra di teswiɛt-nni. Aṭas n temsal ara d-nawi i tedwilt n wass-agi akked Ǧaɛfeṛ. Wa t-id-nesteqsi irkelli merra, ama ɣef umaynut i d-yeffɣen deg unebdu-agi, ama ɣef tmeɣriwin i la yettheggi, timeɣriwin i ixeddmen akked Lewnis, akka ar Tigra. D ayen merra ad d-nawi tedwilt n wass-agi, a wigad i ɣ-d-yettwalin, a wigad i d aɣ-d-isellen. Azul a Ǧaɛfeṛ. Azul a Maǧid. Amek yella Ǧaɛfeṛ? Wellah, ça va, ferḥeɣ mi k-walaɣ ass-agi. Ad teẓreḍ a Ǧaɛfeṛ, lferḥ d ameqqran. Wellah, acḥal ayagi. Ass-agi, ahat ad nettmeslay am akken deg Iɣil Bumas i nella, ha? Aql-aɣ deg Iɣil Bumas. Am akken di texxamt-nni i tesɛiḍ merra les instruments, d akken nettɣimi. Kif kif, ha. Ha Ǧaɛfeṛ, c'est un studio. Ǧaɛfeṛ, zwareɣ-d akka, linna nniɣ-d akkenni, tusiḍ deg useggas n 2014. 2016. 2016, wala ccfawat akken ttruḥu lmux-iw. Deg useggas n 2016, yeɛni d acu d ccfawat tmeɣra n wass-nni a Ǧaɛfeṛ, i txedmeḍ dagi di Montréal, mebɣir tameɣra txedmeḍ ass n ssebt-agi? Akken ṣṣeḥ, ssebt-agi, lukan ad tɛeddi akken tɛedda en 2016, d acu ara k-iniɣ, axaṭer ǧǧiɣ un souvenir tellement, tellement yeɛǧeb-iyi lḥal ass-n, axaṭer tameɣra ma tɛeddi akken iwata, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yella un chanteur ad d-yawi si lǧiha-s ayen i ilaqen, mais nekk ɣur-i yecbeḥ ayen aṭas, aṭas tameɣra, d lɣaci d-ittruḥun. Lɣaci ma d-iruḥ, ma yili en symbiose avec le chanteur, tettɛeddi tmeɣra s icbiḥ. Yerna a Ǧaɛfeṛ, yeɛni mačči d le même organisateur i d-yellan di teswiɛt-nni akked ubrid-agi. Abrid-agi, yeɛni d acu tḥulfaḍ akka si tazwara, ami d tarbaɛt-agi n Yal Ass Production i d ak-d-isawlen? Nekkini, la première fois yakk mačči d Yal Ass i yi-d-isawlen, d Rafiq. D Rafiq i ssneɣ, d Rafiq, c'est le chef d'orchestre i yilin d'ailleurs sur scène yid-neɣ ssebt-agi. Ihḍer-iyi-d ɣef Ḥmed, Yal Ass Production. Nniɣ-as, nekki nniɣ-as ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara la boîte-agi, ur ssineɣ ara Ḥmed, mais d kečč i ssneɣ a Rafiq. Ma yella d keččini i yi-d-yennan, c'est que la boîte-agi, ccɣel txeddem lxedma-s. U mi d-wwḍeɣ ɣer daki, ẓriɣ Ḥmed, akken t-walaɣ yers ɣef wul-iw. Wellah ar yers ɣef wul-iw. Voilà, d ayen yessefraḥen, neḍmeɛ ad nesɛeddi tameɣra yelhan. Ncallah, a Ǧaɛfeṛ. Ǧaɛfeṛ, anebdu-agi kan i iɛeddan i d-tessufɣeḍ yiwet n tesfift d tamaynut. Yeɛni, Ǧaɛfeṛ, zemreɣ ad d-iniɣ d yiwet n tesfift i d-yeffɣen deg yiwet n tallit anda, yeɛni, liḥala n tmurt, timesbaniyin, lḥirak, adabu, lḥaṣun. Ǧaɛfeṛ ur yeǧǧi tamsalt, yeɛni, di tesfift-agi, ula dɣa tecniḍ-d ula, yeɛni, dɣa din din tessufɣeḍ taɣect-nni, Tirga, Urgaɣ, Urgaɣ, akkenni. D ṣṣeḥ, nekkini imiren, uqbel akk le mouvement-agi, l'album-inu, c'était prévu ad ffɣent tmanya n tuɣac. Tmanya n tuɣac. Et comme ayen i yeḍran di tmurt, ayen i mazal iḍerru, personne ne peut rester, zeɛma, insensible à la situation-nni. Truḥ-iyi-d taɣect-agi. Kemmleɣ-tt-id, d'ailleurs, tuɣac nniḍen akk wejdent. Tinna rniɣ-tt-id taneggarut. Voilà, c'est un album i yesɛan tesɛa tuɣac. Ur ẓriɣ ara ma tesliḍ-as. Sliɣ-as a Ǧaɛfer. Yeɛjeb-ak? Yeɛjeb-iyi, igerrez. Ɣur-k ayen i d-tiniḍ. Aha, xaṭi Ǧaɛfer. Ur yelli kra ad d-nini. Ayen akk i ixeddem Ǧaɛfer merra, nḥemmel-it. Nekk Ǧaɛfer, i tazwara, beɛd ad uɣaleɣ s yiwet-agi a Ǧaɛfer, mi d-tbedreḍ, yeɛni, ɣef lxedma, ɣef leqdic. Lliɣ nxeddem di ṛṛadyu deg iseggasen, yeɛni, n 90, deg iseggasen n 2000. Ṣṣbeḥ, llant akken kra n, yeɛni, lmusiqat i d-nerfed si tesfifin n Ǧaɛfer. Ma nxeddem akken, yeɛni, isteqsiyen i yimsefliden, irkelli merra, ya berwaq, lḥal iḍaq. Aṭas, yeɛni, lmusiqat-ines i daɣen, mačči kan lmusiqa n Lewnis. Yeɛni, Ǧaɛfer, deg yiwet n tallit, nekkini ttmuquleɣ ɣer-s, am akken kan, yeɛni, ixeddem kan lmusiqa. Cwiṭ kan, kan, hop, ha-t-an Ǧaɛfer yuli-d sur scène, ha-t-an ixeddem tizlatin, ixeddem tuɣac. Amek, yeɛni, ṭṭig-agi i d-yella Ǧaɛfer? D ṣṣeḥ, nekk bdiɣ s les instrumentaux, xedmeɣ déjà tlata les instrumentaux sur le, enfin, i d-yeffɣen uqbel akk. Aba di l'album-nni Tiregwa. Tiregwa, Tiregwa, comme taɣect i yexdem, enfin, l'album i yexdem baba, taɣect-nni, au départ, elle était prévue, xaṭer c'est un album, taɣect i yesɛan 10 parties. Chaque partie, il fallait as-d-naf, baba as-d-yaf des musiques différentes. Après, yenna-yi-d, essaye ad txedmeḍ, ad tcomposiḍ une musique pour une partie. Xedmeɣ la sixième partie, ansi d-tekkiḍ ay agu, et cetera. Mi tt-composiɣ, cniɣ-tt. Cniɣ-tt, xedmeɣ un brouillon akken, ccɣel, une maquette. Yesla-yas, mi s-yesla baba-k, yeqqar, ça serait bien ad tt-id-tecnuḍ ula keččini, ad tekkiḍ di l'album. Nniɣ-as, pourquoi pas. Ad neɛreḍ. S uqeṣṣer akkagi. Dɣa enregistriɣ-tt yid-s, cniɣ la sixième partie-nni. Après, mi d-teffeɣ tesfift-nni, lɣaci qqaren-iyi-d, acu ur txeddmeḍ ara tisfift weḥd-k? Dɣa seg wass-nni, en 2000, ssufɣeɣ-d le premier album, Ad nargu. Akka, Ad nargu. U Ǧaɛfer, greɣ tamawt, yeɛni, mačči d win, yeɛni, yettazzalen i wakken ad d-yessufeɣ yal aseggas tisfifin. Ǧaɛfer ad yeqqim 3 iseggasen, 4 iseggasen, ad aɣ-d-iḍegger yiwet, ainsi de suite, yeɛni, tura setta, ma ur ɣliḍeɣ ara. Setta. Setta tesfifin. Ǧaɛfer, acimi, yeɛni, akkagi, lweqt-agi, akkagi, yeɛni, kečč i ibeqqun? Wellah, ma lukan ma ttafeɣ ad d-ssufɣeɣ album chaque jour. Ih, wellah, ar ma yeshel. Yewɛer mliḥ, mliḥ, axaṭer yewɛer, déjà, acu i yettewɛaren au départ, d acu le thème ad tecnuḍ. Le thème-nni, daɣen, ilaq, il faut que ça soit original, amek ad tecnuḍ. Nekkini, tura, ɛla ḥsab daɣen les capacités-inu, ɛla ḥsab tamussni-inu, ttɛaraḍeɣ ad xedmeɣ ayen umi zemreɣ, ccɣel le maximum n lǧehd-iw. Mais bac ad ak-iniɣ, franchement, yettwar-iyi ad xedmeɣ l'album kan aneggaru-agi, ur umineɣ ara ad d-iffeɣ. Axaṭer uqbel irkul ad d-swejdeɣ tuɣac, teqqareḍ d acu ara cnuɣ, d acu le thème, d acu akka, d acu akka. Après, ifat ad truḥ yiwet taɣect tamezwarut, ad tẓur i yesma-s. U yerna, Ǧaɛfer, hadi tazwara, mi tebdiḍ akken, yeɛni, tcennuḍ, txeddmeḍ tisfifin, yeɛni, yella kan Lewnis deffir-k, d lḥaǧa n tmedyazt, wama lmusiqa d kečč i d ad-yelhan deg-s. Meɛna ar deqqal membeɛd tuɣaleḍ ula d kečč, temmɣeḍ akkagi daɣen ad tettaruḍ. Swaswa, les albums imezwura-inu, amezwaru yakk d baba-k i d-ixedmen akk imeslayen. Après, les albums i d-iteddun, ccɣel nxeddem-iten ensemble, nekk i d-yettafen les thèmes, tikwal ttafeɣ-d même des phrases, généralement akken ma d-afeɣ un thème, ad s-d-afeɣ la phrase i ilaqen, neɣ un couplet, tikwal xeddmeɣ même les couplets entiers. Baba yefhem d acu, amek i bɣiɣ taɣect-nni. Après, ixeddem-iyi taɣect. L'album-agi aneggaru, llant tuɣac, enfin, tella tinna ḥemmleɣ, ḥemmleɣ i tt-ixedmen, Urgaɣ, texte et musique. Tiyaḍ nexdem-itent ensemble, jmaɛ. Ǧaɛfar, mi d-temmeslayeḍ yeɛni ɣef tesfift-agi taneggarut, imi ẓriɣ ad aɣ-tt-id-tecnuḍ, ad aɣ-tt-id-tecnuḍ irkelli di tmeɣra-agi n wass n ssebt. Yeɛni ad tt-id-nebdu akka yiwet yiwet, ad d-nemmeslay ciṭuḥ akka, cwiṭ cwiṭ akka fell-asent. Ladɣa taɣect-agi ḥemmleɣ, walaɣ-tt, telha. Yeɛni Ǧaɛfar, icbi-d Rebbi am akken yettili daymen ukemmel. Mi ara neddem tuɣac merra n tayri i yexdem Ǧaɛfar deg useggas n 2000 ar useggas n 2010, ad naru ar tura akkagi, am akken d akemmel. Balak, je le fais pas exprès. Yella lxiḍ akkagi, yeɛni, il y a une suite logique. Akkagi. Wallah, je le fais, ma tettamdew i tt-xedmeɣ. Mačči ṣṣeḥ kan akkagi, ccɣel akka, balak, c'est le subconscient, c'est inconsciemment, c'est le subconscient i ixeddmen. Taɣect Adfel. Adfel, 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 par contre, acḥal-agi bɣiɣ ad xedmeɣ taɣect ɣef Adfel. D'ailleurs, taɣect-agi amek i teḍra, neqqim nekk d baba s lqahwa, après nniɣ-as ilaq ad xedmeɣ taɣect ɣef Adfel, nniɣ-as ur ẓriɣ ara amek ad necnu ɣef Adfel. Après, yenna-yak, a Rebbi efk-d ameččim, nečča neqqim, ad nefk i yizgaren alim. Klam, enfin, selleɣ-as akka kimi ur cfiɣ ara, dɣa nniɣ-as, d tagi. D waka yilin d le refrain. Après, nruḥ nekcem direct ar studio. Zemreɣ ad ak-iniɣ ur tewwiḍ ara ass-a, nexdem taɣect. U Ǧaɛfar daymen adfel, adrar, taddart. Ǧaɛfar icudd mliḥ ar taddart. U yerna ass-nni yekkat wedfel mi nexdem taɣect-agi. Akka, ha? Ass-nni yekkat wedfel. Tettmuquleḍ akka si ṭṭaq ar berra. D tix yanspirin. Nekkini d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, taddart, d ayen i tefkiḍ ula d azwel i tesfift-agi, taddart. Taddart, exactement, taddart. Même le clip ḥemmleɣ, yettwaxdem deg udrar. Tanumi, icebba Rebbi ɣer lbaḍ, ad d-ikker di temdint, akini deg tamdint, nekk kkreɣ di taddart, deg taddart. Akka, iban a Ǧaɛfar, yeɛni, même deg imeslayen, di tudert, yakk merra Ǧaɛfar icudd mliḥ ar tɣaltin-nni n Yiɣil n Wammas, Allah ibarek. Ǧaɛfar, tɛawdeḍ yiwet n tezlit teɛǧeb-iyi nezzeh, nezzeh, taɣect-nni Lewnis. Ǧaɛfar, ur tteffer ara, ha? D kečč i tt-ixtaren, neɣ yella wi tt-id-yennan a Ǧaɛfar, nebɣa tagi ara d-tɛiwdeḍ? L'album Tuzzya n leɛqel i xedmeɣ, enfin, i d-iffɣen en 2012, en 2011, ur cfiɣ ara. Ɛawdeɣ i Nemnam-agi yeskiddib. Ass-nni ẓriɣ belli l'album, enfin, ur ẓriɣ ma après neɣ, ẓriɣ belli ad ɛawdeɣ, imel-iyi-d ddwa, xaṭer asmi i iɛawed baba i tuɣac-nni, les années d'or i s-qqaren, ittu tlata di ṣṣeḥ. Isem-is, tagi imel-iyi-d ddwa, Nemnam-agi yeskiddib, akked Mmektaɣ-d d lexyal-im. Tagi ur s-yawid ara. Eh ben, je suis sûr, lukan ad rnuɣ ad xedmeɣ un album, enfin, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ ma ad yili l'album nniḍen après, mais ma yella, ad sedduɣ taɣect-agi tis tlata i yettu di les années d'or. Waw, Ǧaɛfar, cekreɣ-d, yeɛni, tagi ur bniɣ ara fell-as. Yerna Ǧaɛfar, talɣa, amek i tt-id-tewwiḍ, txulef, yeɛni, amek i tt-yecna Lewnis di teswiɛt-nni, yeɛni, amek i tjebdeḍ, yeɛni, ama d aḥiḥa, yeɛni, la mélodie, ama, yeɛni, amek d ayen igerrzen nezzeh. Yadra Lewnis mi d as-yesla Ǧaɛfar, acu i d-yenna? I d-iniɣ, mais, bɣir ilaq ad nɛeddi la caméra. Ad ɣ-d-iwali. Wellah, ar semḥ-iyi a baba, ad t-id-iniɣ. Wellah, il avait les larmes aux yeux. Il avait les larmes aux yeux. Walaɣ-tt akkenni, ula d nekkini, après, j'avais les larmes aux yeux, tellement ferḥeɣ imi teɛǧeb. Mi twala akken i teɛǧeb-as akkenni, nniɣ-as, ccɣel, c'est un cadeau i s-xedmeɣ. C'est un cadeau, imi teɛǧeb akken. Yerna Ǧaɛfar, mi tettqeṣṣireḍ akka taɣect-agi weḥd-k, ay adra tettqeṣṣireḍ am akken tt-id-txedmeḍ tura, neɣ am akken tt-icennu Lewnis zik? Ma teqqimeḍ akka weḥd-k deg iseggasen-agi i iɛeddan. Ma ttqeṣṣireɣ weḥd-i, cennuɣ-tt akken tt-icennu baba. Mais bac ad tt-txedmeḍ, bac ad s-tɛawdeḍ akken i tettwaxdem déjà, tella akkenni déjà. Il vaut mieux essayer akken ad s-tefkeḍ ccɣel, la couleur nniḍen, ṛṛuḥ, mačči d ṛṛuḥ, ṛṛuḥ yella. Udem nniḍen. Udem nniḍen. Udem nniḍen. D'ailleurs, qqimeɣ, nekkini, ma ttkumpuziɣ, ma xeddmeɣ les arrangements, toujours s le piano. S le piano, le son le piano i xeddmeɣ. Ufiɣ-d les accords-ines, xaṭer ccɣel, y a l'harmonisation i sxedmeɣ daxel, elle est un peu, mačči compliquée, mais zeɛma akken j'ai osé, ccɣel, ruḥ si lzidan ɣer lbayati, ɣer, sxedmeɣ trois, quatre modes différents. Zidane, mačči Zinedine Zidane, hein. C'est un mode de la musique. Ṭubuɛ. Ṭubuɛ, voilà. Xedmeɣ-tt akken sḥulfaɣ nekk, akken sḥulfaɣ. Et teɛǧeb baba, pour moi, c'est l'essentiel. Ula nekkni Ǧaɛfar, kmi ssliɣ kan, yeɛni, tanemmirt a Majid. Din, yeɛni, acu ak-d-iniɣ, oui, d akka, yeɛni, akken d-tenniḍ d ṛṛuḥ yellan dagi, d Lewnis, d tizlit-ines, meɛna amek i tessejbdeḍ aḥiḥan-nni, amek i, yeɛni, tt-id-tcebbḥeḍ, tettbeddil, tjebbed mliḥ akka win ad d-islen. U Ǧaɛfar diɣen, mi ara nmuqel, dayem, yeɛni, di ssifin-agi, kkseɣ akk ayen akk i txeddmeḍ akk merra, di teswiɛt ɣer tayeḍ, ẓriɣ tetturareḍ akk allalen n lmusiqa, 8, 10, 20, ur ẓriɣ acḥal tetturareḍ akk, ama d la flûte, ama d les synthés. Taggara-agi, Ǧaɛfar, icbi-d Rebbi, ma akken llan kra n wallalen i tebɣiḍ ad ten-id-tesɛeddiḍ ugar di tsift-agi. Ah, par exemple. Selleɣ i waṭas, par exemple, di la guitare. Selleɣ, ani kra akken, balak les cuivres, wagi, les saxos, enfin, ssexdameɣ un instrument, yettbin-d daxel. Balak, wellah, ma ur ẓriɣ ara. Ok. Ma la selleɣ i tfuɣac, yeɛni, sifin nniḍen, yella akka, balak le cuivre-agi d-nniḍen, yeɛni, nsell-as, yufrar-d. Yella kra, yeɛni, nesser deg-s? Wellah, ma ẓriɣ. Nekk aql-i ssineɣ ɣer lmusiqa Ǧaɛfar, d amusnaw. Nekk qqareɣ dayen kan tmeẓẓuɣt-iw kan. D ayen kan i d-rfed. Nekkini sxedmeɣ les instruments, ḥemmleɣ ad sxedmeɣ, nekk sxedmeɣ aṭas la percussion. Par exemple, la percussion daxel, aṭas, imenduyar, yella, isem-is Nabil Kassouri, yettlab, yettqeṣṣir bien derbuka, yettqeṣṣir mliḥ la percussion en général. Mais ayen nniḍen, ki t-ixeddmen, par exemple, ṭṭejra n lluz daxel, tbeddu s les tambours, les tambours-nni ki ten-ilaben. Ccɣel, beqquɣ ad, fwayaki, après, c'est la couleur-nni, la couleur-nni i bɣiɣ, ccɣel yettwara yi-tt-id-ifk wayeḍ, xaṭer balak ur d-yefhem ara d acu i d-qesdeɣ. Alors, sɛiɣ zzher, ttlabeɣ ciṭ la percussion-agi, ccɣel, l'avantage un musicien, un compositeur, ma yessin plusieurs instruments, ccɣel, l'instrument-nni ad iẓer amek i yebɣa ad t-id-isenṭeq. Mais ma yella ur s-yessin ara i la guitare, neɣ ur s-yessin ara i umendayer, et cetera, ad yissin kan l'instrument, mais il doit faire confiance i lmusicien-nni bac ad s-d-yefk ayen i yellan. Mais nekkini sɛiɣ la chance-agi, ḥemmleɣ la percussion, ḥemmleɣ les guitares, ḥemmleɣ la flûte, et cetera. F wayagi xeddmeɣ les arrangements iman-iw. U Ǧaɛfar, sur scène, tettɛaraḍ amek ad d-tbeggneḍ ayen akken i teskelseḍ di tesfifin, tettɛaraḍ amek ad d-tawiḍ kra, yeɛni, les instruments, akka sur scène, les spectacles? J'essaye. Ur beqquɣ ara. Xaṭer ur yeɛdil ara, ma yessekles yiwen, ma iruḥ yiwen ad yecnu sur scène. Nekk, akin ṣṣeḥ, llan kra qqaren-ak ilha, am zeɛma ayen i txedmeḍ daxel l'album, ad t-reproduire sur scène. Kini, je suis contre, ak din acuɣer. Ad t-id-tbeggneḍ, yeɛni, am akken yettwaxdem. Donc, je préfère sur scène, ad s-fkeɣ une autre couleur. Axaṭer di l'album yella, win yebɣan ad s-isel akken i yella di l'album, atan yella. Mais ça serait bien que les gens découvrent, zeɛma, ad slen les arrangements nniḍen sur scène. Mi daɣen annect-agi daɣen yettwar bac ad tebɣuḍ ad tessufɣeḍ les arrangements k-yehwan, xaṭer ilaq aṭas les moyens, ilaq aṭas les musiciens, aṭas les répétitions. F wayagi, Iṛumyen, les Américains, les groupes-agi, neɣ les chanteurs, minimum, mulac, une fois par semaine, i ttṛipitin, une fois par semaine. Akkagi, ma tili une tournée, ma ilin des galas, ad ten-id-yaf lḥal wejden. Ǧaɛfar, kerreɣ ar useggas n 2014, yeɛni ttqeɛɛid-iyi-d akka f les dates, kecfa wat, iseggasen-agi ttruḥun iseggasen. Mi d-ruḥ Newwara ar dagi ar Montréal en 2017, dagi aneggaru, nqeṣṣer. Ha Ǧaɛfar, neɣ nqeṣṣer fell-ak, ha, newwi-d awal. Taɣect-nni tanaṣlit, dɣa semmeḍ-as i tesfift-nni di teswiɛt-nni, 2014, ha? Akkagi? 2014, tanaṣlit. Dɣa nniɣ-as a Newwara, nniɣ-as taɣect-nni txedmeḍ akked Ǧaɛfar, ass-agi ak-t-id-iniɣ akkagi, zdat yeɛni akka wid i ɣ-d-yettwalin. Nsal aṭas, aṭas fell-as. Nsal aṭas fell-as. Nniɣ-as a Newwara, nniɣ-as taɣect-nni tanaṣlit i txedmeḍ akked Ǧaɛfar, yeɛni nniɣ-as amek? Acu i d-yenna Ǧaɛfar? Tenna-yi-d, teẓriḍ Maǧid, nekk Ǧaɛfar, nekk am akken d mmi, ur sɛiɣ ara akken, nekk ur sɛiɣ ara dderya, texdem akka s ufus-is. Tenna-k am akken d mmi. Tenna-k yerna, tenna-k Ǧaɛfar c'est un professionnel. Tenna-k iruḥ-d yiwet tikkelt, tenna-k ruḥ ar ɣur-s, tenna-k nqeṣṣer s taḍsa, tenna-k newwi-tt-id s uqeṣṣer. Tenna-k amek yeɛni i nexdem, amek i nessekles taɣect-nni, tenna-k wis mertayen, tenna-k nseǧǧel-itt. Acu i d-tenna Ǧaɛfar? Tenna-k am akken-nni, tenna-k am akken-nni i ttseǧǧileɣ, fell-as yeɛfu Rebbi, d Dda Crif. Tenna-k am akken i xedmeɣ akked Ǧaɛfar. Ǧaɛfar, ma tesliḍ i wayagi. Iwa. Franchement, il fallait pas yi-d-teḥkuḍ annect-agi. Atan ad twali, Ǧaɛfar, ad twali. Mi tt-steqsaɣ, hatan d acu yeɛni i d-tenna, wwiɣ-ak-t-id ass-agi akka i srid. D acu akkin, wellah lɛaḍim, ar tessembawleḍ-iyi a Lmajid, wellah, abba, d ayen yessefraḥen aṭas. Wi, balak d-iniɣ, lukan mačči d Nna Newwara i yecnan i taɣect-agi, balak ur tt-xeddmeɣ ara, balak nekk ay yecnun même la partie-nni, ad k-d-iniɣ acuɣer, axaṭer taɣect-nni tanaṣlit. Nekkini, pour moi, lukan mačči d nettat ad tt-icnun, xaṭer lukan ma tesliḍ i taɣect, ccɣel, je voulais ad tecnu nettat pour que je lui rende hommage i Newwara, ccɣel d'une pierre deux coups. Xaṭer tanaṣlit ɣur-i, ccɣel, c'est notre diva, lɣaci bɣan ur t-bɣin, ur cukkeɣ ara tella une autre voix am Nna Newwara. Alors, taɣect-nni, lukan mačči nettat i tt-icnan, ad tt-annuliɣ, ur cukkeɣ ara. Lukan zeɛma ad d-awiɣ une autre chanteuse, une chanteuse, une débutante, et cetera. Mačči am zeɛma ur testahel ara ad tecnu taɣect-nni. Mi imeslayen-nni dinna, ccɣel, ma ak-iniɣ ḥezneɣ, uḍneɣ, tarwa-w d ssebba. Anwa i la d-iheddren akken? Pour moi, il y a deux personnes i d-iheddren. Tella ad tehder Tnaṣlit, ad tehder Newwara. Mais, pour moi, Newwara-nni d tanaṣlit. Fehmeɣ. Tanaṣlit-nni d Newwara. C'est pour ça que j'ai insisté, bɣiɣ d nettat, d nettat ay icnun taɣect-agi. Atan a Ǧaɛfar, wagi ad as-nessiweḍ akka, twali akka, atan terriḍ-as ass-agi, yeɛni tiririt ɣef wayen i yi-d-tenna sin iseggasen-agi mi tt-steqsaɣ. Franchement, ayen i k-d-tenna akka, ugadeɣ ara deg yiḍ-agi. D ayen yessefraḥen aṭas. U d yiwet n taɣect a Ǧaɛfar diɣen i ɣ-iḥuzan aṭas, akka d-tenniḍ, yeɛni, ama d imeslayen ara ɣ-d-ismektin, yeɛni, di tnaṣlit, di tmeṭṭut, di laṣel, di tjaddit, yakk tamurt, ayen kullec, tamurt, tanaṣlit, ama akka d-nenna diɣen, akked uzamul diɣen n tmeṭṭut, akka Newwara, d tacennayt tameqqrant, iṣṣeɣzef Rebbi di leɛmer-is. Yeɛni, nessal fell-as aṭas, aṭas. Akka, d ayen akka Ǧaɛfar, yeɛni, d tasfift igerrzen s waṭas. Ǧaɛfar, aṭas n tikwal akkagi, mi ara nmuqel ticeqqufin n umezgun, mi ara nwali akka isura, tettaf akka lmusiqa-inek. Ayadra, yeɛni, taggara-agi, yeɛni, ttruḥun-d akka yimdanen ar ɣur-k. Xaṭer akka asmi xeddmeɣ di ṛṛadyu, ur k-steqsayeɣ même pas Ǧaɛfar. Ddmeɣ kan tasfift n Ǧaɛfar lmusiqa, ad tt-id-awiɣ ɣer ustidyu, en avant, ad nexdem tidwilin di ṛṛadyu. I di tilivizyu, d ssinima, d théâtre, mačči akka i llant tlufa. Non, tura ibeddel avec l'ONDA, et cetera. Tura ccɣel, il faut déclarer. Il faut déclarer. U nekkini, la musique, les films, xedmeɣ pour des séries, xedmeɣ pour les pièces théâtrales. Le dernier film i xedmeɣ, c'est avec Ali Mouzaoui, Ali, netta aṭas, aṭas fell-as. Le Ramier Blanc. U abrid-agi, juste akken ad kecmeɣ ar tmurt, ad attaquiɣ, ad bduɣ la musique i lfilm ajdid n Ali Mouzaoui toujours, Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend. Si Muḥ Umḥend. Nekk ad s-ixdem la musique. Et d ayen yessefraḥen, yiwen am Dda Ɛli ad d-iruḥ, ad k-d-isiwel, ad txedmeḍ yid-s, c'est un honneur. Yerna Ǧaɛfar, kečč aql-ik tessneḍ, yeɛni, lmusiqa ar tigra. Mi ara k-d-isuter, yeɛni, yiwen ad s-txedmeḍ lmusiqa i usaru, ayadra ad k-d-yefk le synopsis, ayadra ad k-d-yefk tamsalt, neɣ ad txedmeḍ kan lmusiqa, netta ad iẓer ma d agla, ad twalem i wayen ara yexdem? Ala, uqbel akk, ad yi-d-yefk le scénario, le synopsis-agi, ad t-ɣreɣ. Ensuite, ilaq lfilm, ilaq ad ifak. Ilaq ad s-xedmen le montage complètement. Tura xaṭer, il y a des films, xedmen des musiques, am zeɛma, ccɣel ad txedmeḍ trois, quatre musiques pour des scènes différentes. Après, le réalisateur, d netta i décidin melmi ad tebdu, melmi ad tfak. Akken nniɣ, c'est pas professionnel. L'idéal, c'est ad ifak akk lfilm. Par exemple, lfilm i xedmeɣ, Le Ramier Blanc, aneggaru d Ali Muzawi, il y avait des musiques, ccɣel, à la seconde près. Ccɣel, seg ma tebdu la scène-nni alma tekfa, xedmeɣ-as une musique, as-xedmeɣ une musique ay yeddun, même balak ɣef les gestes i xedmen les acteurs daxel, wagi ilaq, obligé, ilaq ad yili lfilm yekfa complètement bac as-xedmeɣ. Umezgun a Ǧaɛfar, le théâtre? Xedmeɣ trois pièces théâtrales. Tamezwarut i xedmeɣ avec mon ami Ḥusin Haroun, notre grand peintre, ttaleɣ aṭas fell-as ula d netta. Yella Ḥama Melyani, akked, fell-as yeɛfa Rebbi daɣen, Sonia. Sonia, fell-as yeɛfa Rebbi, xedmeɣ yid-s Yamna. Tella daɣen Ḥamid Ayt Lḥaǧ, xedmeɣ-as la musique, la pièce théâtrale. Ça fait quatre pièces i xedmeɣ. Plus une série, deux séries, yiwet avec Ɛmer Tribac. Nettal fell-as aṭas, aṭas daɣen, d Ɛmer. Akked Ɛmer Colombo. Ɛmer Tribac, Ṭṭejra n lluz. Ɛmer Colombo, Ixef n lehna. Avec Ḥakim Raḥim. Yiwet n tikkelt a Ǧaɛfar, smekti-d kan ciṭuḥ, ɣriɣ akkenni, am akkenni tella akken yiwet n lmusiqi tebɣa ad texdem akkenni usaru akked Belqasem Ḥeǧǧaǧ, taggara ur tt-texdimem ara. Mačči d ṭṭelba Ṭṭelba udebbuz, ah. C'était prévu, mačči c'était prévu, ccɣel, yebɣa taɣect-nni imsebriden. Imsebriden. La musique-nni ad tettwaxdem, ad s-ixdem baba un texte ay yeddun avec le film Faḍma Sumer, ṭṭelba udebbuz. Nexdem-itt, iruḥ-d yesla-yas, ccɣel mačči d ayen i yebɣa, c'est normal, netta i yeẓran d acu i yebɣa i lfilm-ines. Mais après, comme tɣaḍ-iyi, ad teqqim akken i qqaren, ad teqqim daxel tiroir, suffɣeɣ-tt-id en 2014. Akka. U Ǧaɛfar, nqal nemmeslay-d ciṭuḥ akka sya u sya ɣef tesfifin, ɣef lmusiqa, ɣef ccnawi. Tuɣal ɣer Ǧaɛfar, yeɛni yettalin sur scène, bɣir Ǧaɛfar iteddun akked Lewnis, yeɛni wagi ad t-neǧǧ ad t-id-nemmeslay mbeɛd. Tura Ǧaɛfar netta d acennay, yettali-d sur scène, yebda icennu. Ǧaɛfar, tzemreḍ ad tesmektiḍ, yeɛni, amek i k-id-llant tmeɣriwin, amek leḥḥant tmeɣriwin, alammi, yeɛni, d tameɣra i d-yellan ass n ssebt-agi, amek i tettḥussuḍ akka i yiman-ik? Xaṭer acennay akken yebɣu yili yesɛa l'expérience, neɣ yebda, neɣ yeqdem, yella lḥaǧa daymen ad k-yini, mazal, mazal, mazal. Atan déjà tesmektaḍ-iyi-d kra iḥebbek wul-iw. Iwɛer, iwɛer, walakin ṣṣeḥ, xaṭer toujours anaẓur d acu i ibeqqu ad yili, zeɛma ad ixdem le maximum akken ay yili, akken ay yessefreḥ le public, akken ay yili à la hauteur. Et annect-nni, aṭas les préparations, annect-nni, y a pas de problème. Mais uqbel ad taliḍ sur scène, amek ad tettxemmimeḍ, amek ad qableɣ lɣaci-nni, amek, j'espère tura ad yili lɣaci, ruḥet-d s waṭas, neɣ? Akka bac ad twalim amek asawa lṭrak. Lṭrak toujours yettili. Akin ṣṣeḥ, lṭrak, qqaren-ak, llan kra qqaren-ak, zeɛma, on maîtrise, neɣ, oui, maîtrise, tzemreḍ ad tmaîtriziḍ, mais pour moi, iwɛer ad tekkseḍ. Zeɛma, enfin, ad tekkseḍ 2, 3 minutes après ma taliḍ sur scène, ad iruḥ. Surtout ma ya le spectacle, ma ya di akken ilaq, et cetera. Mais lṭrak iwɛer. C'est éprouvant. Akka Ǧaɛfar, ana numen-ik, numen-ik a Ǧaɛfar. Ǧaɛfar, tura, yeɛni, ma nuɣal-d, acḥal tikwal truḥeḍ ar dagi ar Montréal, tettedduḍ akked Lewnis, yeɛni, ccɣel yexulef, ma ad yecnu Ǧaɛfar, netta d-iheggin tameɣra, mi ara d-yecnu Lewnis Adil, ṭṭrak mxallaf, aheggi mxallaf. Mačči kif kif, mačči kif kif. Ma yella d baba, ṭṭrak yettili ur baba. Teǧǧeḍ-as kan i netta. Netta. Nekkini, axaṭer mačči kif kif. Mačči kif kif. Ccɣel, l'acteur principal sur scène, c'est le chanteur. Lɣaci ruḥen-d ɣer le chanteur. Ccɣel, le musicien, il est là pour exécuter, ccɣel, mačči kif kif. Ma Ǧaɛfar daɣen taɛkumt meqqren, un chef d'orchestre daɣen. Ma tsedduḍ akk lecɣal, akk limara, akk bugad, akk ilan, Lewnis weḥd-s, les musiciens ar ṭṭerf-ik, diɣen ccɣel meqqren. F waki lhant les répétitions. Ma xedmeḍ des répétitions, après ur tettagadeḍ ara. Ma tawiḍ daɣen des musiciens professionnels, des musiciens fi tettekleḍ, ur tettagadeḍ ara. Annect-nni xaṭer, et surtout, surtout, surtout les répétitions. Ilaqent les répétitions avant. U Ǧaɛfar, mebɣir, yeɛni, lmusiqa, mebɣir, yeɛni, ayen icudden lmeɛraka-agi ɣer yidles. Ǧaɛfar diɣen d anaddal, ha, deg teswiɛt, tura txeddmeḍ lkaraté, ceinture noire. Anda k-yewweḍ akk lecɣal, acḥal akk ẓriɣ a Ǧaɛfar, tura 20 sna-agi, la, anda ddan akk lecɣal n lkaraté? Zik xedmeɣ lkaraté, après ḍewreɣ-tt ar l'aïkido. Nekk l'aïkido xeddmeɣ, enfin, ar tura. D'ailleurs, ḥebseɣ un certain moment, akken ḥebseɣ acḥal, repreniɣ, uɣaleɣ ɣer-s ces derniers temps. Sɛiɣ diplôme d'entraîneur. Ihi ad nruḥ ar ɣur-k, ihi. Mi nekfa l'émission-agi, txedmeɣ kra n les chutes. Ḥader-iyi kan ur ttruẓun ara iɣsan-iw. Ad nruḥ ad k-ḥadreɣ uqbel tameɣra-agi, mais après tameɣra. Sport, ilaq le sport. Sport, c'est, zemreɣ ad ak-iniɣ, netta i d ddwa, netta i d ddwa la santé, enfin, netta i d la santé. Il vaut mieux éviter irkul ddwawi, et cetera. Ulac am le sport. Le sport ilaq. Anda i temmaleḍ ula i warraw-ik, Allah ibarek? Arraw-iw xeddmen lkaraté. Bɣiɣ ad sen-bduɣ akken i xedmeɣ nekkini, ad sen-bduɣ lkaraté. Après, ma bɣan ad teɛǧeb-iten une autre discipline, ad tt-xedmen, ad ḍebbren iqerray-nsen. Mais, tant que llan d imecṭaḥ, nekk i yeẓran d acu i sen-ilaqen. Xeddmen sport, xeddmen, qqaren, voilà. Allah ibarek, d ayen yessefraḥen. Ǧaɛfar iruḥ-d Ṭariq, ussan-agi iɛeddan ar dagi ar Montréal, igerrez-aɣ-d tameɣra. Ula netta steqsaɣ-t, newwi-d akka yiwet n tedwilt akka, nekk yid-s. Dɣa steqsaɣ-t akkagi, yeɛni d ayen yessefraḥen, imi taɣect-nni Yennayer, tecnam-tt-id akkenni i tlata. Nekk di tazwara, mi seqsaɣ Ṭariq, nniɣ-as a Ṭariq, yeɛni, nniɣ-as winna ara d-yinin, xaṭer Lewnis, Allah ibarek, d acennay ameqqran, akken qqaren, yefreḥ mi d-yeǧǧa Xalaf, Allah ibarek, Ǧaɛfar, Ṭariq, Ḥayat, yeɛni di le dessin ar Tigra. Nniɣ-as, lukan ara d-yili akka yiwet n tmeɣra, ideg ara d-nesdukkel Lewnis, Ǧaɛfar, Ṭariq, sur scène, yeɛni un spectacle. Atan mačči. Tagi hedreɣ-as i Ṭariq, din men beɛd kan tizlit-nni d-izay. Ah, nniɣ-as, ah, wagi c'est un premier pas. Tizlit n Yennayer. Eh ben, nxemmem-as rkul. Taɣect-agi tettwaxdem l'année passée, tettwaxdem spécialement i Bercy. I Bercy, yecna-tt baba, Ɛellawa akked Yidir. Mi xedmen un, deux, trois, Kabylie en janvier i iɛeddan. Après, la musique, ki ixeddem la musique, nekk la yettprépari l'album, nniɣ-as i baba, nekk ad tt-id-sedduɣ di l'album-inu. Après, automatiquement, nekk xemmeɣ uqbel déjà, mais uqbel akk ad tecnu isem-is di Bercy, xemmeɣ belli di l'album-inu, di tlata ad tt-necnu. U Ṭariq ussan-agi kan, entre parenthèses, yesɛa un gala le 14 mars di Marseille. Voilà. Ad neḍfer akk isallen, ad netbeɛ ula Ṭariq, akka, la iqeddec, la ixeddem akka ilmend n ccna. Ǧaɛfar, aṭas n temsirin nebɣa ad d-nemmeslay, meɛna akka lweqt, yeɛni, iḥerṣ-aɣ-id i tedwilt n wass-agi. Ǧaɛfar, ass n ssebt-agi, 8 di février, dagi di tzeqqa n Château, ad tecnuḍ, theggaḍ-d yakan ahat yiwen n lprogram, neɣ yella kra kan ubeddel, ɣef wayen? F wayagi, lprogram ilaq yettwahegga acḥal ayagi, ceggɛeɣ-t-id i les musiciens dagi, répétint. Ass-agi, nesɛa deux répétitions, 2 jours de répétition. Akkaki bac ad nili paré ass 8 di furar. Obligé, obligé ilaq ad txedmeḍ le programme à l'avance. Ur tezmireḍ ara, xaṭer ilaq ad tprépariḍ kullec, il y a des musiciens, ilaq ad sen-tefkeḍ les partitions, ilaq ad sen-tefkeḍ les grilles d'accords, ainsi de suite. Après, ad k-yiwɛer ad d-tawiḍ taɣect. Ma yella ur tesrépétiḍ ara d les musiciens. Wayagi, acaki irkul dans le monde entier, tura ki xeddmen, ttpréparin à l'avance. Yeɛni a Ǧaɛfar, ur sɛuɣ ara, yeɛni, zzher lukan ad qqimeɣ akka sur scène, ad k-d-iniɣ a Ǧaɛfar, awi-d taɣect-nni, a ṭṭelba uzebuz. Mu d-thegga ara. Awa, tina dɣa elle est compliquée. Tina ilaq-as aṭas, ilaq ṭṭelba udebbuz. A Ǧaɛfar, cwiṭ n merra wigad ad d-yasen ass n ssebt-agi d-iteddun. Acu akkin-a, ad sen-iniɣ, slama-nwen, mreḥba yes-wen. Ḍemɛeɣ, enfin, j'espère ad nesɛeddi un moment agréable, j'espère ad ten-yeɛjeb lḥal, u d nitni ay icebbḥen tameɣra-agi. Lukan ur ttruḥun ara, ad ṣubbeɣ kra n les musiciens ar la salle, ad sen-iniɣ ruḥet teččaret ikursiyen. Ẓriɣ aṭas ad d-yasen a Ǧaɛfar, aṭas i yettraǧun s ccuq i tmeɣra n ubrid-agi daɣen. U nessaram merra wigad i ɣ-d-yettwalin deg waṭas yid-wen ara d-terzum ar tzeqqa n Château, i d-yezgan kan dagi, di Jean Talon. Yeshel ad truḥem s Kuryas, yella stationnement. Ad truḥem s lmitru, attan dinna kan la station de métro Jean Talon. Ara ken-nettraǧu s waṭas. Tanemmirt a Ǧaɛfar. Tanemmirt, mazal kan ameslay i Ḥmed. Axaṭer d netta i d Yalas Production, ad s-nini tanemmirt. Tanemmirt ɣef tmeɣra-agi i d-ihegga. Et voilà, ḍemɛeɣ mačči d tikkelt taneggarut ad nexdem akken. Azul a Ḥmed. Azul a Maǧid. Ḥmed, netta di Montréal ur s-neẓri ara. Deg wass-nni. Tamurt-agi nettazzal kan. Allah ibarek a Maǧid. Ḥmed, d ayen yessefraḥen di tazwara, yeɛni mi walaɣ kan l'annonce n Ǧaɛfar di Facebook, ruḥen wwin-d, yeɛni, tiɣmert nniḍen n ccna, d ayen yessefraḥen nezzeh. Ḥmed, yeɛni, amek i d-yella, yeɛni, uxemmem mbeɛd Crif Ḥamani, tennam-as tura nɛeddi ar yiwen nniḍen, u tfernem-d d Ǧaɛfar? Et donc, tagi d la spécificité n Yalas Production. Ccɣel, on est calme, nettruḥu s leɛqel, am akken i s-tenniḍ i Ǧaɛfar, mačči chaque année d l'album, yettruḥu kan s leɛqel-is. Nekkni kif kif, si lǧiha-nneɣ, nettruḥu kan s leɛqel. Le choix n Ǧaɛfar, donc, la réussite-ines, le gala-nni iɛeddan akked Rafiq, yepropose-aɣ-t-id, donc on peut pas dire non. Donc on était vraiment intéressés. Nettraǧu d'ailleurs toujours, ssawaleɣ i Rafiq, qqareɣ-as amek i k-d-yenna Ǧaɛfar, est-ce qu'il était d'accord, est-ce qu'il était d'accord, est-ce que... Et finalement, han yusa-d, s-nini tanemmirt-ik, ṣaḥit a Ǧaɛfar. U yerna, Ḥmed, Ǧaɛfar yeččur d lecɣal, xaṭer ilaq ad iddu di gala n Lewnis, yettheggi tasfift di tmurt, akka, yeɛni, neṭṭef-it-id quand même. Akka, d ayen yelhan s waṭas. U kenwi tikkelt-agi, Ḥmed, xaṭer d tirmit tamezwarut, txedmem Crif Ḥamani, tikkelt-agi, Ǧaɛfar, amek yeɛni i twalam tameɣra ad d-yilin ass n ssebt-agi? Amek yeɛni s tḥulfaḍ? Bah, nekkini, je suis confiant, donc newwi-d Ǧaɛfar, c'est pas, mačči d afennan amecṭuḥ, donc yesɛa le public-ines. Et puis, daɣen, on a mis les moyens nécessaires en matière de communication, lɣaci ɛelmen, nettuci akk la communauté. Et puis, de l'animateur yeḥrec. Ur d-nnim ara anwa-t. Anef-as ur d-neqqar ara anwa-t. Ad yeqqim kan di surprise. Ad yeqqim kan di tufirt. Donc, u akka, u Ḥmed, yeɛni, ayen yessefraḥen daɣen, kenwi d tarbaɛt tamecṭuḥt, tqeddcem kan wway gar-awen kan sin tlata medden. Akka. Yeɛni, mi ara d-teffɣem, txeddmem lḥaǧa meqqren. Les préparations, donc, am akka i k-nniɣ, nettruḥu s leɛqel, nettkuriji les erreurs i fi d-nɛedda. Nḥebbed-d ɣer wiyaḍ nniḍen, llan wid, il y a beaucoup de monde quand même derrière, i ɣ-d-yettaken les conseils et tout, bac ad nexdem lḥaǧa zeddigen. Tanemmirt tameqqrant a Ḥmed, u nessaram, yeɛni, aṭas n wigad ara d-yasen am tikkelt-nni iɛeddan, u tameɣra, ẓriɣ belli ad tɛeddi tignatin igerrzen, ma yebɣa Rebbi, d ayen igerrzen nezzeh. Tanemmirt a Ḥmed. Ṣaḥit a Maǧid, merci. Tanemmirt. Ah, ya l'ambiance. Hey. Zlan-iyi uẓru yezren, yezzer bezzaf d aẓayan. Ɣas ɣer i d-yufraren d afessas, wwin-t waman. Di sin tban-asen i ṣṣenf yewwin ayla-s, d acu ara k-id-iṣaḥen a win d-yezgan d alemmas.